Chwng bo omo uansukjakno, tamni hinkhe ADC ni je duration tongmani abo 17 May o paikha. Tei rules onusare, constitution onusare no sorkar bo abo sorkar governor ni yago sogwi. O sujugo, corona ni sujugo amo haino system khaikha borok. Tabuk government, governor, chwng saimano governor bumung simi se, governor sob somoi no state government ni bai choli. Bini samung kha just note porinani. Bo borok bo state government thik khai rinai. State government tabuk BJP bai IPFT sorkar, bongni favorite, bong je favor khainai, bono no rinai, abono normal. Ga jaga amo haino wngkha chwng nukmani GK Rao, obviously bong favor ni borok wngkha na, bono rikha. Ta question rok kaimano, chini muchung twi chwng rinani, haiphano je joto jaga to chwng je muchung manya. Chwng abo jekunu borok, jekunu sorkar abono sujuk nanani. Abono chwng naima khai ADC taksa jora, ADC je achai phaiphuru simi, jephuru abo establish wngkha 1984, 85, aboni bagwi TSF, TUJS rok je movement khaiwi ADC achieve khaikha. Omo hai team, omo hai songgothon ADC chalokna nangmani, phiyaba chini kwpal hamya. Maximum ADC no rule khaikha, maximum years no je mothani, je songgothonni, je borokni ADC ni twi kunu knowledge kwrwi, ADC ni twi kunu bini eagerness kwrwi, manna bo muchungya, amo hai borokni yago se ADC power o kwlaisio. Amo hai khe tini chwng 2020 jora, 2005 ni simi 2020, 15 bosor lagatar, 2000 to 2005 kisa misa aro kwbangma regional party form khaikha, hai phano abono bo ulta pulta khaiwi swbai sibjakha. Abo kwcharo 88, 93 jorao kaisa regional party, 90 to 95 a time o bo khaikha. Amo bade to maximum CPM ni rules o phaikha. Hwnkhe CPM ADC ni against o tongmani borok, bong yago soikha. Chini kwpal khe hamya je borok ADC nainai bong yago power sogwiya. Je borok ADC ni twi mungsa siya, ADC ni twi interested kwrwi power o khaina phuru khe bongni yago no sogwi. Tini GK Rao ni yago sogwima bo amo haino ADC ni twi mungsa siya, phiyaba rules no phunugwi Indian Constitution je ADC ni rules governor ni yago thangnai abono phunugwi o present sorkar bongni favor borok no rikha. Aro nwng kunu satai kwrwi. Nwng government rok khe nwng amo rinai no. Chwng satu 6 mas naisingna simi simi. Nai first Maharaj ni twi to phainai. Maharaj no chini ani personal tei ani songgothon ani special byaktigoto Maharaj ang omo hai TTAADC ni chief rok mwchangjakya. Chwng muchungo Maharaj no Tripura no rule khainani. Tripura no sabo rule khai chief minister. Bono chwng chief minister khai muchung. O chikonsa, abo bo 6 mas ni bagwi nomination rina bagwi, Rajyapal ni bagwi phano sankali tei mwchangjakhamun. Omo Maharaj ni se insult wngnai ani mote. Election o bachayawi sorkar ni favor o. Tamo Maharaj no jodi tabuk bortoman sorkar rikha, sorkar bai Maharaj ni relation tongo, amo chwng saiman thangnai. Bisingtwi jogajog tong khe borok kau khamu kok. Omo hai rok o demand rok ang wngjakya bwsa chikon demand ni bagwi Maharaj ni bagwi amo samani khe amo Maharaj ni status no se dawani khiklaima kwlaio. Jodi chwng bono rinani muchung hwnkhe bono chwng kwplai khai se rinai. Chief Minister ni bagwi chwng sanwi mano Tripura no sason khaina bagwi. Hwnkhe amo hai chikon rokni bagwi khai ang a jaga ek mot di. Tabuk chwngbo naio. Chwngbo muchungmani no, muchungmani tei wngmani ta alada. Chwngbo naio khoroksa borok, jehetu IAS cadre ni borokno administrator swnamna nango. Tiprasa bo tongo, Tiprasa bo kwbangma nominated IAS ba present IAS bo tongo. Je ADC o je samung khaijak agi rogo, bongno rikhe chakhamu. Hwnkhe abo hwnkhe chwng tak sana thang khe ang sanwi mano, omo sante sante sorkar ni process khaite khaite no o 6 mas pai thangnai. Just chwng omo borok ni thani kaisa issue twlangna bagwi se o kok kajago. Tini IPFT rok sama bo mankhai ta sao, aro chwng kunu Tiprasa no aswk rikhai sao, phiyaba omo riya, o sorkar omo riya. Corona ni bagwi tei 3 mas oli nwng lockdown o jang nwng movement rok khai maya, oboni bagwi movement rok khai maya. Nwng just bono memorandum ri mano, ribai rwlai tongo, chini borok no aro Kokborok bujinai ADC ni twi meaning sai manai, amo hai administrator, amo hai borok no administrator swnamna bagwi. Phiyaba onek bosor amo hai nukjak, sorkarni intention kwrwi hinkhe, sorkarni muchungma kwrwi hinkhe, nwng oro kunu khaijak kwrwi, oro ekdik de rules bong favor tongo, a borok muchung khe onyono bo rwi mano. Ang IPFT no koinai amo hai khe demand khaiyaui. Borok jehetu ruling government tongo, borok niji ruling party, sabno demand khai tongo ruling, ruling twtwi segwi rina muchung khai pressure rwi ruling government bai nwng partnership government choli tongo. Aro public ni bwskango, media ni bwskango, press o riwi simi ya demand wngya, abo just dekha basi. Pressure rwi je muchung borok nahardi. Omo se chwngwi sana muchung. Amo hai public ni bwskango emotional kok sa saui thwngmani nukha, practically kunu kwrwi.